Mlebu swarga niku gampang. Mau butuh iman kalian amal soleh, mboten butuh duit 1 miliar ora duit. Cara mlebu swarga syaratnya duit 100 miliar, ya angel. Sing iso mlebu Prabowo duit 1 triliun. Mlebu swarga ku gampang. Mau butuh amalah wa amilan apa? Soleh. Ku gak modal kabeh. Wong ra zina ku gratis, zina malah bayar barang. Nggih betul. Wong ra zina ku gratis, paham nggih? Zina dadak bayar. Berarti luwih murah swarga timbang neraka. Neraka bayar lho, zina napa? Ora zina ora usah. Murah di swarga mek neraka. Selingkuh bayar, ngawur. Ya resiko. Swarga ora butuh selingkuh, berarti gak butuh lan manusa bento. Oh, sing bayar dibiayai neraka. Sing gratis ra gelem padahal swarga. Mangane kok anak ngenyek manusa wa kana linsan doluman jauh lah. Duasan manusa bento banget. Jauh lu segot mubala kok bento banget. Ora bento biasa di bento apa? Bento. Mergo tambah angen-angen swarga tetep murah timbang napa? Paham ya? Kok zina aku bayar, selingkuh bayar, bayar duit, bayar resiko. Sementara kemal-kemul gak bayar swarga. Ya ora zina berarti kemal-kemul ning kamar tengok-tengok toh. Zina butuh kelayaban barang. Wis bayar nero. Gampang. Lho tenan lho nyen aku gampang. Sing mari bulat ate nerangno. Ora wati ngalim nerangno ilmu, ora paham. Ora paham. Ya bulat ora paham ora bulat. Kan manyangkut syafaat ngoten iki. Sampeyan aja lebono ati. Enggak aja lebono ati. Syafaat wis kok. Kemudian oleh ulama, tapi ini juga enggak ada riwayatnya, hanya klaim. Ini bersama. Karena ulama itu warasatul anbiya, kemudian sebagian ulama meyakini bahwa ulama itu juga bisa nyafaati. Wah, akhirnya mursyid-mursyid itu joyo, uga sawangane iso nyafaati bengi. Tapi kejak maca hadis iki kan lemes. Nak Nabi Nuh ora iso, pemene Pak Yai. Lha iki hadis sahih. Lha iki hadis sahih, bener. Nabi Nuh nabi populer, nabi papan atas, nabi ulul azmi atau nabi napa? Papan atas, cara klasmen lho. Papan napa? Mboten. Nabi Musa papan atas ulul azmi iki mboten. Sak top-tope ulama derajate mbek nabi ku kuwatek berkilo-kilo, bermil-mil. Lan jogeman ngaji wong alim pasti jogeman rusak ilmu ngono dadi ben percaya sapa aja keben, percaya mursyid nyafaate ya napa? Ben. Dari awalnya gak butuh dalil, butuh cerita nak mursyid iso nyafaati. Nah dalil-dalilan ya iki dalile. Nuh nyerah, Nabi Musa apa? Nak dalil lho. Ada terus lemes kuatir ganti sapa. Modal. Sing ora nek hadis swarga ya ila matabnu adab ing kota amal. Illa min salas. Ini pertama iku modal, sedekatin jari. Sedekah kudu jariah. Jariah artine ngene lho, nek kowe amal 10.000 rawan entek. Nah 1 juta kaya luwe awet. Paham nggih? Padahal syaratnya sedekah kudu sedekatin jariah. Sing rawan mili terus potensi mili terus mesti sing akeh. Sithik entek dalam to. Jadi kanjeng Nabi yo pinter. Nabi ora pinter. Jadi kowe nak wakaf tanah go masjid awet. Paham nggih? Berhubung ke masjid jadi arek tok sempal. Paham? Lho nggih to. Ke wakaf madrasah tanah awet. Paham nggih? Kusen-kusene tok sempal. Apa meneh boto mau 1000 engko bangunan dirombak mergo untuk proposal ganti. Tapi nak akeh sedekaten napa? Jariah dan tanah. Wakaf tanah 1000 meter persegi. Mbok kiye gonta-ganti wis tetep tanam damai. Mbok bangunane gonta damai. Penting Nabi ora goblok, dadi swarga ku larang mewah. Dadi ora muni sedekah tok ditambahin apa? Jariah. Jariah ini makna terjemahane sing mili, sing mengalir.
sing terus. Iso mbok tes to terus ora terus iku kan kekuatane to. Paham nggih? Nak ngono ora abot, abot pokoke lha timbang kowe ora modal terus arep-arep syafaate napa? Gusti Kanjeng. Nah niki ben sampean rasa kaprah. Jadi syafaat itu ada pada Nabi. Yang menjadi polemik ulama, apa ulama wali itu bisa nyafaati? Sing jelas secara sharihul hadis Nabi Nuh nyerah, Nabi Musa gini apa? Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih dan ini saya ada buat-buat ya. Nabi Muhammad piyambak dalam banyak hadis sahih. Sebetulnya syafaat itu bersyarat satu perilaku sosial. Jadi wonten tiyang matur ya Rasulullah, kula jenengan jenengan syafaati. Jawab Nabi, fa'ainni bikasrotis sujud. Nggih, ngene hadis napa? Fa'ainni bikasrotis sujud. Fa'ainni mongko nulungono sira ni ingsun. Bikasrotis sujud kelawan aki-aki napa? Sujud. Kowe nak kepengin berak syafaat ku sujudem sing akeh, ibadah sing akeh. Jadi sebetulnya masalah syafaat itu masalah kriteria. Jika kita pada kriteria tertentu, misalnya kita ahli ibadah, ahli sujud, ahli sedekah, dengan sendirinya kita ini masuk pada lingkaran yang berhak disyafaati. Bukan dengan bayangan kue gento nakal karep penunjuk napa dispen. Jadi dalam hadis sahih itu Nabi jawab napa fa'inni bikasrotis sujud. Apa meneh awal ayatnya tentang syafaat. Ben sampean gak salah kaprah, ben kalah mbek MC, paham nggih? Ora kalah mbek napa? MC, pengatur acara nih. Senengane nak muni Nabi Muhammad mesti sing kang tenggo-tenggo napa? Dari awal tentang syafaat niki rungokno tenan. Dari awal tentang syafaat niku sebagai kontraknya. Niku Nabi kudu sering tahajud. Sering napa? Seringnya tahajud Nabi ini kemudian beliau diberi hak atau diberi maqam mahmud. Nah ngono syafaat itu sendiri didapatkan Nabi lewat modal yaiku tahajud. Dan akan kita dapatkan juga lewat modal yo rupane tahajud. Iku fa'inni bikasrotis. Wong awal tentang syafaat itu ayatnya sebuti wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kowe nak bengi mat kudu tahajud. Nafilatal laka sebagai kewajiban tambahan. Di rata-rata ulama paham nggih misbah niku ulama maknane nafilatan wajibatan mafruudatan nafilatan. Di ning Quran ana lafaz nafilah tapi maknane mafruudah. Sampeyan delok teng tafsir teng ayat itu nafilatan lak nafilatan faridatan mazidatan laka. Mat kowe nak bengi wajib tahajud. Jadi nafilah mriku artine wajib, satu kewajiban di luar kewajiban yang sudah ada. Rupane di luar kewajiban salat 5. Nak kowe wis tahajud istiqomah lagi duwe hak asa ayyab asa kalau buka maqamam mahmud. Lagi kowe berhak di maqamam mahmud. Jadi Nabi sendiri mendapatkan itu ora gratisan. Lewat kewajiban apa? Saman delok teng tafsir nafilatal lak faridotan mazidatan laka. Jadi buatan sunat dengan arti tatawu buatan tapi apa? Faridotan mazidatan apa? Laka. Mane rata-rata ulama di luar sholat 5 waktu rata-rata nambah ini witir sama tahajud. Sampai Ahmad bin Hanbal piyambak wajibna sholat napa witir. Paham ya? Karena yaitu tadi. Nah, kalau kita ingin mendapat syafaat ada seorang sahabat yang mohon Nabi, nyatanya Nabi menjawab, fa'inni bikasrotis sujud. Fa'inni mongko nulunga sira ni ing ingsun. Bikasrotis sujud kelawan ngekeh-ngekehno napa? Jadi orang yang kena pidato ingkang kita tenggo-tenggo napa? Syafaat. Paham nggih? Berarti kon ngekeh-ngekehno napa? Sujud. Nah, dengan sujud ini penting. Nggih. Karena sujud ini satu kategorisasi. Jadi gamane manusia itu diklasifikasi, dikategorisasi. Ini kelompok solihin, ini kelompok zalimin. Dari kelompok solihin sendiri ada kelompok sajidin, ada kelompok rapati sajidin. Nah, dengan kowe sering sujud, itu dengan sendiri ini podo mek kelompok Nabi. Ya niku Nabi sering dikhitopi wakum minas sajidin. Ben roh sampeyan asal usul ya. Teng Quran Nabi sering kena khitab wakum minas sajidin. Lan ana sira Muhammad iku minas sajidin, termasuk golongane wong sing tukang sujud.
Mulane kata ulama sing kados Ibnu Umar, ulama-ulama sing ngokong kados Ibnu Umar iku mboten nate ndonga juar. Karena dia itu punya keyakinan, kriteria versi Tuhan itu kalau kita lakukan dengan sendirinya kita masuk. Misalnya ngeten nggih. Kados kula sebagai ulama nggih jarang ndonga. Dia ndonga sak kadarnya. Karena apa? Kalau kamu sudah masuk kategori sajidin, maka kamu sak golongan mbek Nabi. Tentu Nabi dengan posisi sebagai imam, sebagai pemimpin besar di kelompok ini. Tapi kamu dengan sering sujud masuk kelompok itu. Kalau sudah masuk kelompok itu, maka ya sak kelompok mbek Nabi. Ketika yaumanatu kullu unasim biimamihim. Paham ini ben sampean. Ini ilmu orisinal, ini tidak buatan saya, tapi ini orisinal. Paham ya? Lagi saya asli, maksudnya ini ilmu asli, buatan terkontaminasi kepentingan mursyid, kepentingan ulama, kepentingan MC, tapi ini orisinal ya. Artinya ada dalil Quran hadis. Jadi cara kerja malaikat nanti itu begitu. Kita masuk satu kategori, satu kelompok, satu golongan. Nah, masuk golongan itu kita akan dipanggil atas nama golongan itu. Nah, di golongan itu ternyata imamnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Berarti kita masuk di situ. Yaumanatu kullu unasim biimam. Nah, sementara kita kategori minat sajidin, ya masuk di situ. Ketika Nabi dipanggil ya imam sajidin, dan kita kategorinya apa? Sajidin. Maka kita akan masuk di situ. Yaumanatu kullu unasim. Ya sama, Nabi itu atas nama kelompok adalah kelompok sebagai imam. Imam sing yasu alaihim ayatika wa yu'allimul kitab apa? Berarti kalau siapa saja yang sering bacakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah ya masuk kategori itu. Jadi nanti dia juga dipanggil lewat itu yaumanatu kullu unasim apa? Ini hadis sahih. Makanya kalau Ibnu Umar itu jarang berdoa, dia bilang, sing penting kowe iku saleh. Nak kowe saleh, wong sak donya ndongakno kowe. Mergo tiap wong salat muni assalamu alayna wa ala ibadillahis shalih. Ora usah maksa kiai kon ndongakno kowe. Mbok order gula 5 kilo mek salam template 100.000. Ndongakno yai. Wong saleh ora iso. Paham ya? Niki penting kula aturaken. Jadi semuanya itu dimulai dari masuk kelompok dulu. Niki ilmu orisinal, dimulai dari masuk kelompok dulu. Kalau sudah masuk kelompok itu, kita akan dipanggil atas nama kelompok itu. Mergo wis dadi sunnahe pangeran nglebokno swarga iku gak lewat individu. Tapi napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa zumara, nggih wasiqal ladzina kafaru ila jahannam napa zumara. Jadi sama-sama lewat zumrah, lewat satu napa kelompok. Makanya ini pentingnya sebuah kelompok. Kemudian karena Quran dan hadis demikian, ulama punya tradisi bikin kelompok. Sehingga di fikih ada kelompok Syafi'iyah, Malikiyah, Hanabilah. Di Thariqah ada kelompok Naqsabandiyah, Qadariyah, Satoriyah sampai Tijaniyah sesuai kontroversi yang ada di mereka itu dunia Sanusi ampuh, pokoknya walhasil ya. Terus di kita juga ada kelompok. Paham ya? Nang NU malah kemen Islam liberal, Islam macam-macam. Islam kultural, Islam salaf, Islam rasa alam, salafi beka, salafi. Kelompok salafi paling kecil, gara-gara anak Al-Fahad ditulisin apa? As-Salafi. Tapi bang salafi musuhnya pondok salafi. Agar pondok tulisi Al-Fahadus salafi. Tapi kayak pondok musuhan kelompok apa? Salafi. Lah ya salafi sing ditebak. Nah, ya sosok, ya dia punya salafi. Paham kepen sampean roh silsilah. Silsilah menyangkut apa? Syafaat. Jadi syafaat sendiri Nabi Muhammad itu mendapatkan itu lewat keharusan tahajud. Nggih wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Faridatan mazidatan lak. Satu keperduan yang harus kamu lakukan. Iku lagi asa ayat asa karobukan apa? Maqamam Mahmud. Tapi yang jelas lewat ngaji hadis sahih ini sampean tahu Nabi Nuh mau angkat tangan. Nabi Ibrahim gini apa? Jadi nanti kalaupun kita masuk kategori itu bukan karena kita sudah masuk secara kriteria ke situ. Ini ku wong sing njuk syafaat teng Kanjeng Nabi dijawab fa'inni bikasrotis sujud. Eleng-eleng nggih silsilah niki. Fa'inni bikasrotis sujud. Nak ngono kowe kudu sering sujud. Nak wis kowe sering sujud ditulis minas sajidin. Lah Nabi kelompok sajidin, mergo Nabi dikhitabi Allah wa kum minas
Lah nek kowe kelompok sak kelompok ambek Kanjeng Nabi mlebu ayat ya manatu kullu unasim bi imamihim. Ning ora-ora masar wong dipanggil lewat pemimpinnya. Lah pemimpinnya sajidin tentu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumpun mlebu. Lah nek dari awal sampean ra kelompok sajidin mlebune sanget. Mak sujud ora betah, betah sithik perkara utange akeh, kasuse akeh. Nggih betah ora krana pangeran, ora krana nyifati napa? Nyifati probleme iku sing suwe ra sujute, probleme. Mun kula terusno iki jelas Nabi Nabi wong nyerah danten terus ini walakin tu Musa. Tetapi ini sowana sira Musa ing Musa sallallahu alaihi wasallam. Alladzi rupane Musa kallamahu wa kang ngendikani ing Musa sapa Allah. Wa a'tahu lan paring sapa Allah ing Musa at-Taurat ing Taurat. Kala dawuh sapa Nabi, kaya tu namung padha sowan sapa anak Musa ing Musa alaihi salam. Faya kulo mongko dawuh sapa Musa lastu gunaku. Lastu ora ana sapa ingsun gunaku iku ana ing posisi sanafati. Walhasil Nabi papan atas mesti iso kabeh mulai Ibrahim Nuh sampai sinten Musa. Wayat kurulan eling sapa Nabi Musa khoti'ah tau ing salah Musa alati rupane khoti'ah soba kang nglakoni sapa Musa. Itu termasuk di atas wong barang iki. Fais taksi wong. Nabi nang preman di atas wong nganti mati ana wong Nabi Musa. Fais taksi mongko isin sapa Musa robo ing pengerane Musa min hadangi khoti'ah. Walakin itu tapane suwana sira kabeh Isa ruh Allah wa kalimata. Fayat tu namung padha sowan sapa nas Isa. Ruh Allah wa kalimat itu nama gelar ya rasa manani. Manani kaya terus wong Kristen. Roh Kudus. Paling orang wong Islam nak maca ayat-ayat Ruh Allah. Mulane dari pendeta-pendeta sekarang kalau di Kanada di McGill itu jadi nyanyian Islam. Umat Islam itu diam-diam mengakui kalau Isa itu Roh Kudus. Mergo istilah Quran adaran Isa napa Ruh Allah. Paham? Mana kiai modern saiki maknane Ruh Allah ora iso. Mengko mirip roh mirip roh napa? Kudus. Dadi ora usah dimanani. Ajane nek cara bahasa Arab ngoten bahasa tasrif. Idhofatut tasrif, satu gelar kehormatan, tapi ora usah dimaknani. Nggih satu gelar napa? Kehormatan. Ora kok artine Isa itu bagian dari rohnya Tuhan mboten, tapi napa idhofatut tasrif. Ya dalam bahasa Arab itu begitu itu biasa. Ya napa? Gitu kayak bahasa Kristen kan misalnya kalau mati itu kembali ke bapak. Podong Islam nak dari mati sekarang balik ning Allah Subhanahu wa taala. Apa balik terus ning pangkuane pangeran. Wong Islam nak darani wong mati ku innalillah wa inna ilaihi raji'un. Mulane nganti ana aliran wahdatil wujud itu mergo wong ku elemene ke Allah sampeyan mati ya balik ning Allah dari innalillah wa inna ilaihi napa? Ya mergo dalile wa inna ilaihi napa? Mulane wahdatul wujud mirip wong Kristen malah. Mergo wong Kristen ya meyakini kembali ke Tuhan apa? Bapa. Mati dengan tenang. Lah dia kejet-kejet ya orang mati to malah lu. Geneman sing apik. Angger mati mesti dengan mergo nek dia kejet-kejet ya orang mati to. Iki bahasa ora bener kabeh. Sak mati mesti dengan apa? Kok tak kejet-kejet urung napa? Urung mati. Ngono kok mboten ndel. Kaya kulo mongko matur sapa Isa lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ora ning posisi sanafati. Walakin itu nih ben sampean ngerti kelebihan Kanjeng Nabi Muhammad. Tetapi ini sowana sira Muhammad dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdan iku dadi abet. Wah niki eling mumpung sampean ngaji wong alim eling tenan. Niku lha nyifati lucu, malah teng mriki niku wau Nabi Nuh kan digelari awalur rasulin ba'atsahu wa. Nabi Musa disifati kalimu wa. Nabi Isa disifati ruh wa. Lho Nabi Muhammad paling hebat malah disifati abdan. Malah niku bener, malah kowe kudu percaya teoriku. Jadi gelar tertinggi cara Allah malah napa? Abdan. Wah, nek pengiran. Napa? Abdul, mau Nabi Nuh gelare keren. Nabi Isa ge keren, Nabi Musa napa? Keren. Pas Nabi Muhammad malah mau terima napa? Abdul. Wala terima napa? Abdul. Kowe saiki sowana Muhammad, Abdul. Ndekne iku kawula utawa budak.
Qadhu firokan teman-teman dari sepuro lagu gede abet apa mata kodam apa-apa sing dhisik min dzabihi wa ma dan iki hebate Kanjeng Nabi. Tangan-tangan hadis iku lho nek maca hadis iku nangis tapi tangan-tangan ya nakalan. Nakalane ngene. Nabi itu gak iso nyapaati kan fayat buru khoti'atahu allati asoba min fayastakhirab. Angger kon nyapaati eling salahe. Nek eling salahe terus isin. Nabi Ibrahim eling salahe terus isin. Lah Nabi Muhammad eling ra apa-apa di sepuro. Walane ning kene disifati abdan kok ghafira lahu ma taqaddama min dzabi. Eling ra penting wis napa? Dipuro. Mau Nabi Nuh ra iso kan perkarane eling salahe. Tapi Ibrahim ra iso mergo eling salahe. Nabi Isa ra iso mergo eling salahe. Pas Nabi Muhammad nek eling ra eling wis disepuh. Ya nak kalah tapi pancen tenan.